Hello everyone, and welcome back to Sword Art Online. I'll be that this time I chose to wear Sylphid Hunter. Dudley Powers. I like this fashion, kinda. Agi affects a number of different things, including movement speed, weapon handling, the steadiness of your bullet circle for the sniper rifle, and defense. My HP is cursed. And gear weight is blessed. Huh. Non curse remains. Pretty luck and 169 and maximum dex and maximum strength. Let's go see the Argo cutscene. Found it, did ya? Let's get it set up in your room then. Okay. Shield Matrix free. Here, I'll even tell you how to use it for free. Voice library here, and your character maxing out your affinity will unlock all voice lines. Here, okay. バフ、ジェネラル。すごいのです。頑張ったのです。いや、なのです。いや、なのです。大丈夫ですよ。It's like super chat thinking. Argo, Krain, Egil, Ren, Fukajiro, Pitofui, M. Pitofui. Premia, Storea, Piria, Rain. Rain, Storea, Piria, Storea, Piria, Premia, M. Pitofui, Fukajiro, Pitofui. Okay, never mind. I want to play with the Polish swear word. I'll let you know if any good intel comes my way, I guess, because I only need to check for it. Okay. Una Stella Sacialis, that's my party for today. The Forgotten Woods field. You can see blue field gate, I guess you what? ありがとう。サチアリス、ヘルミ。カッツミ。あっ。モスダンジョン。
good soundtrack. ここが SBC フリューゲル。グロッケンとほぼ同規模というだけあって広いわね。ずいぶんプレイヤーも来ているみたいよ。ここは非戦闘フィールドだからいいけど、一歩出たら大変そう。マップデータがあると助かるんだけどな。アーファシス、何か情報やヒントはないかい？ナビシステムに頼んでマップを出してもらいます。ただいま、ナビシステム。Yep, she got a sword for her and chose it for herself. お母さんのところに行きたいのでマップをお願いします。それとお母さんと話をしたいから回線をつないでください。なんかエラーっぽい音も混じってるみたいだけど、レイちゃんには通じてるみたいね。ゲートの門番もこんな感じだったわ。ここからはアファシスが必須ということね。おい、ざっと調べてみたけど、どの端末も何を言ってるかわからないんだ。やっぱりレイちゃんがいないとダメみたいね。そっちは何かわかった？お母さんの様子がおかしいのです。どこか病気のような。お母さんってマザーコンピューターのことだよな。マザーコンピューター。そうなのです。お母さんは早く来て、早く助けてって言って、マップデータもくれなかったし、どこにいるかも教えてくれないので。まあ予想はしてたけどね。よ、自分たちで探索していくしかないか。助けてということは何か問題が起きているってこと？レイちゃん、他に何て言ってた？ですね、ナビシステムは一番早く来た子にご褒美を渡すと言ってます。それはもしかしてクエストか？しかも内容くらいってかなり大掛かりだぞ。ここって大型アップデート最後の大ダンジョンよね。マザーコンピューターに最初に到着したものに与えられる子。多少出遅れてはいるけれど、このメンバーなら十分挽回できるわ。 OK。 マスター、とても心配です。Okay. お母さんはきっと SBC フリューゲルの奥にいると思います。 OK。 Let's be the first ones to do this. Homecoming. 敵がいる。最高です。素晴らしい。アリス、チェック。わーい、最高です。ありがとうございます。毒を消えた。狙われてチェック。すごいの、すごいのです。素晴らしいです。よ、すごいのです。デバフ入った。アファリス、期待してて。わーい、次。わーい、デバフ入った。チェック、いいですね。期待してて。あの、oh boy, I had to see. There's no paleontologist, I think so. I have design. Okay, basically. Treasure box. Oh,
treasure box. Okay, here. Multi-pedal rotator. Wait, no one called me. Okay, I thought someone called me because I felt the phone vibration. Where is MMS? Here is MMS. I still think I'm kind of fighting. Okay, no more vibrations. No SMS. So I guess it's clear, maybe. Let's go. First for the UPC to do that. Where the fuck did you teleport me? That was here. Let's just go. Where is the treasure box? Okay, here. この辺りはややこしいフィールドだね。yes, 集団で行動するよりは嘘だ。ちょっと僕と探索に行こうか。データの収集は早ければ早いほど。こういった高難易度ダンジョンの攻略はまだ不慣れだったよね。せっかくの機会だし、僕がいろいろ教えてあげるよ。Like、ついでにちょっとおしゃべりでもするかい？探索スキルも大事だけど、自分の耳や目だって。音や気配には、と君と初めて会った時は僕も油断していたけど、音に注意していれば気づけることは多いんだ。人がやってくる音、風の音、エネミーやトラップの駆動音とかね。攻略を競っている連中なら自然と覚えているテクニックさ。システム外スキルとか呼ばれているね。戦闘スキルも大事だけど、こういう技術が生存の可能性を高めるのさ。まあ、今の全部嘘なんだけど。な、冗談だよ。君があんまり素直に少しは疑ったり、もらった情報は確認を取った方がいいよって、僕が言うことでもないんだけどな。ん？ストップ。転送ポートかな。君が先陣を切ってくれ。僕は転送後にこちらで何か起きないか確認してから行く。You want me to go on the head? 早速疑問を覚えるようになったのかい？でも
少し遅かったね。 Why? 行ってらっしゃい。僕も追いかけるから先で待ってて。まあ、この前のじゃんけんのお返しだよ。君はきっと平凡で幸せな世界で生きているんだろうけど。Open up your eyes, huh? Huh? Easy going life, mine. Huh? Huh? I pretty much expect you lead me to attack. Okay, this one teleports. My people are.これで終わり。Treasure box? Where is treasure box? I could only see teleporter. Master treasure box should be to... So we have to search for the treasure box. Oh, here, okay.I'll just walk through here to that tightrope. Like super power screw. お待たせ。いや、大変だったよ。君が転送された後、エネミーが湧いてさ、君を置いて逃げるわけにはいかないから戦ったけど、悪質なトラップだったみたいだね。いや、参った参った。his actor. I mean, Itsuki lies again. There was a trap here too, but I'm fine. I'll be nice. Or no, I don't care. There was a trap here too, but I'm fine. まあその、なんだ。帰りになんか起こるよ。まったく君というやつは鈍いんだか究極のお人よしなのか。 I don't trust. Did you just say something? 君といると楽しいなって思っただけさ。なんでこう予想を外してくれるのかな。いろいろ試したくなるじゃないか。Oh, first travel point. And the pony is back in the room. Okay. Check it.Sector clear. Treasure box.Light part debris. Is there something here? No, just let's go. Okay. 見えた。
もびっくりした。入った。これを。ヒージもびっくりした。それ。発見。手を貸して。ヘイトが。さすがです。最高です。あっ、ありがとう。宝箱です。宝箱です。あっ、来た。トレジャーボックス。使いますよ。何だ、立派。敵がいる。次行こうよ。手を貸しました。最高です。あと1回よ。素晴らしいです。すごい。あなた応援してますよ。僕入ってる。Come on, come on, open the door. Oh my. Proceed. Take this. Oh, oh, oh. Green hit. Grenade. Grenade. Alice, you're okay. I'm shooting you. Poison.6000だな。ありがとうございます。スタンダウンです。チャンスなのです。デバフ入った。アダシス、ありがとう。グッドだよ。ありがとう。出てるよ。すごいよ。これで OK。 で、エクスプローダーティン。すごい。狙います。トレジャーボックス。デバフ入った。これで終わり。Okay, easy picking. Next thing available. Memories of Freya, Monster Blue Stone. Oh my goodness, it's to proceed further. Proceed even further beyond.So it was nearly a battle arena. Let's go forward. あれ、ここで行き止まり？はい、道を間違えたかしら。We must have taken a wrong turn. いや、そういうわけじゃない。どうも、扉がロックされているみたいだ。なるほど。この扉を開くためには何か鍵となるものが必要ってことね。My wings blind on everyone. We can't even see the Liska face. Horitsuki face. でも、そんな鍵になるものなんて心当たりがないわ。レイちゃん。私は翻訳はできるのですが、SBC フリューゲル内部については詳しくないのです。何か見落としていたのかしら。それは考えにくいけどな。一度部屋に戻って仕切り直そう。みんなで考えればいい案が浮かぶかもしれない。ジュジュイズイヤー。500マテリアル。オープス。I'm hiccuping like a certain blonde detective. 一応うちのデイジーちゃんにも聞いてみたけど、レイちゃんと言ってることは一緒だったわ。私たちアファシスは SBC フリューゲル内部の翻訳機能を有しています。ですが SBC フリューゲル内部の構造についてはメモリが消失しているため把握しておりません。なるほどな。ま、デイジーちゃんが言うなら間違いねえな。どういうことです？私もいろいろな情報を探してみたんだけど、アップデート直後で攻略の最前線だから
Kleinop and Stella, and Stella is surely responding. Latest. ダミーの情報も混ざっていて、何が正しいのかさっぱりなのよね。まあ、最前線ならではの醍醐味だけど。アルゴを当たってみるか。でも、キリトさんの言う通り、アルゴさんなら知ってると思う。まあ、待てて、俺も行くよ。もう行っちゃったわ。クリア、随分と張り切ってるのね。そうね、きっとすごく楽しんでるんじゃないかしら。そうだね、人は誰しも一番になれるかもという可能性を前にすると必死になるんじゃないかな。君も早く行っておいでよ。Okay, okay, I'm going. Heh, Oppai. Every time I move to the door, I can see Oppai. Oppai wa daisuki. と思ってたよ。情報が欲しいって飢えた顔をしてるね。今日はキーボーも一緒だし、お友達価格で5割増しかな。おい、アルゴ、さすがに5割は買うわ。それ測るんだ。私は冷静よ。悩む時間がもったいないってだけ。私たち攻略の最前線にいるのよ。今こうしてる間にも他の人に先を越されるんじゃないかって思うと。クレハ、You don't negotiate like that。クレハ。私、誰にも負けたくないもの。言うね。その気概に敬意を表して、適正価格で提供させてもらうよ。ありがとう、アルゴさん。でも、ちょっと痛い出費かも。攻略して手に入れた情報を、俺っちに提供してくれれば。儲けが出るくらいさ。SBC フリューゲルの扉を開けるためには各フィールドのボスを倒してカードキーを回収しよう。I guess。 なるほど。てっきり俺たちに見逃しがあったのかと思って。アバシスのパーツと同じようにカードキーも各フィールドに散らばってるって。そういうことだな。SBC フリューゲルのアップデートと同時に他フィールド攻略中のプレイヤーが。あ、そうか。先にこっそりカードキーを集められるし、場合によっては攻略組に高値で売りつけたっていいし。何にせよぼやぼやしている時間はないな。早いところ。はい、じゃあ、スラッツムーブ。Let's refill the ammo for now.Shotgun EP, high speed AR bullets, anti-material ARP.And there is some cutscenes to go through.Around the top of this area. Yep, two cutscenes.プレミア。あら、プレミアじゃない。どうしたの、キョロ。キリトのお友達ですね。ああ、他の VRMMO から連れてきたんだ。キリト、皆さん質問させてください。
ここはどこですか？え？どこって SBC グロッケンだけど。そういう意味ではないのです。この GGO という世界は一体どこなのでしょうか？ああ、そういうことか。はあ、ポスターとかでってくれるんです。ここは私がいた世界。アイングラウンドっていうのはさ、クローズドベータでプレイヤーを集めてサービスされたソードアートオリジンっていう VRMMO のことなんだ。ああ、そういえば聞いたことがあるわ。あのデスゲーム SF。 そうだ、魔法こそ存在しないが、オリジンは剣とファンタジーの世界なんだ。なるほど、確かに全く違う世界から来たんじゃ混乱するのも無理はないわね。私はキリトたちと共に数多くの冒険をしました。これからも彼らと生きていくために。さすがだね、学ぼうとする意志が高いというか。私も負けてられないのです。じゃあせっかくだし、レイちゃんからプレミアに GGO の成り立ちを教えてあげればいいんじゃない？そうだな、じゃあ頼もうかな。私がですか、マスター？ではやってみます。ここはプレミアの生きてきた世界よりずっと文明が進んでいる世界なのです。ずっと先の人間はたくさん頑張っていろんな発明をしたのです。それで銃が生まれたり、剣も光るようになったり、塔のような建物も作って、とうとう空に届くかと思ったら。空を移動？それは神の力ですか？人の力です。たくさん頑張ったから人はすごく偉くなったのです。でもみんなが偉くなってしまったら褒めてもらえないですよね。自分だけ褒められたかった人たちは喧嘩を始めてしまったのです。もしかしてこの GGO という世界はその戦争の後の。そうなのです、人が喧嘩して散らかしてしまった世界。プレミアから見ればずっとずっと先の世界みたいなものです。やっぱり少し難しかったかしら。この世界へ来たばかりだったら混乱していたかもしれません。ですが今はキリトやあなたたちとこの世界を見て回った後なので多少は理解できます。そっか、それは良かったよ。文化がいろいろと違うことも理解できました。皆さん、でもそうだな、せっかくだからもう少し具体的な説明をしてやってもいいかもな。ああそうね。ねえ、ちょっとプレミアを案内してあげましょうよ。この世界のことがよくわかる場所といえば、そうね、あの辺かしら。ここは廃墟よ。昔はここでたくさんの人たちが幸せに暮らしていたはず。それがこんな状態に。人々はどれだけ文明を発展させても争うことをやめないのですね。プレミオ、アイングラウンドでも同じように争いが起きました。苦しい思いもしました。そして人々は幾千万の突出期を経ても同じようなこと。そうよね、私たちを見てよ、そんなに捨てたもんじゃないでしょ。プレミアとキリトたちにもつながりのようなものがあると思うのです。そうよ、キリトさんたちの仲間だからこそ全てを悲観的に捉えなくてもいいと思うわよ。だろう。 I hope you make friends here. Be an emissary of peace, Premier. そうですね、あなたたちは不思議な人です。一緒にいるとキリトたちと同じように心のどこかに優しい火が灯るような、そんな感じがします。プレミア、ありがとう。なんだか私も嬉しいのです。スケールだ。おい。プレミア、おわんすみやかれやし。あ、いたいた。ユリア。こんにちは。調子はどう？ちょっとお願いしたいことがあってね。実はまた
未踏破の遺跡を見つけてね。すっごいお宝が眠ってそうなやつ。すぐ入ってもよかったんだけど、トレジャーハンターとしての勘がささやいたの。一人でもほら、初めて入るダンジョンだとどんな人が向いているかなんてわからないじゃない。そこで私は考えました。あの人なら腕も立つし、気も回るし、何よりもリアルラックは折り紙付き、トレジャーハントで一攫千金ってことで、どう？一緒に行かない？グランリー、わあ、ありがとう。じゃあ準備したら早速行こうか。どんなお宝か楽しみだね。このダンジョンもそろそろ最終回。ゴースペッダンジョンアゲン。あの扉の奥がそれっぽいかな。この調子ならもうすぐお宝トップストップ。動かないで、トラップがある。センサーと銃の組み合わせね。センサーの無力化は大変そうだから、銃の方を何とかしましょうか。ここから狙って、うん、壊せたわ。もう動いて大丈夫よ。Okay, you're a really good shot, you sure know. You're way around the gun. いや、大したことないよ。Oh, that's really amazing. You don't need to be so humble then. そうかな。こう見えても私、結構修羅場をくぐってるしね。でも、うん、落ち着いて対処できたのも、仲間がいるって安心感があるからだし、こういうのってやっぱりみんなの力かなって思うよ。さ、扉を開けてみよう。多分これが最後の部屋だよ。ボックスと、なんだろうあれ、マネキンかな。マネキン、動き出した。姿も変わってく。あれは、私、フィリアコップ。ここに、そんな、いや、また。You are the real Philia, not this. That is not you. そうだよね。あれは、私じゃない。私はもう、逃げたりなんかしない。悪いところ見られちゃったね。Don't worry. You don't need to apologize. ありがとう。でもまだ足が震えてる。お願い、ちょっとだけ寄りかからせて。あんなところ見られちゃったし、あなたにはちゃんと話しておこうかな。私ね、別の VRMMO でもあんな風に私と戦ったことがあるんだ。その時はどうしても死ねない理由があったから、もう戦って戦って気がついたらその私の姿は消えてた。代わりにステータスが PK したことを示すものになって、まるで本当に私を殺してしまったみたいで、それ以上に自分のために PK をした私のこともすごく怖かった。その後みんなに助けてもらって、なんとか立ち直れたと思ってたんだけど、でも怖いけどさっき気づけたの。私はもうあの時の私じゃないんだ。気づけたのはあなたが声をかけてくれたから。だからすごく怖かったけど、すごく嬉しい。今日は本当にいろいろありがとう。また一緒に冒険できると嬉しいな。Okay. さあ戻ろっか。帰るまでが遠足って言うしね。True. Let's refresh. For the last cutscene of this episode, I guess. So many cutscenes.
Booba. My hand got numb a little. Oh boy. なんですか？楽しみです。AI. A day that's when two people who are very close to one another go out. Yes, I understood. I'd like to try such a thing with you. And also, type of place to go on a date. Hello, if we had a nice view last night, maybe? I don't know which one is correct. Hi. Yep, it was incorrect. なんですか？楽しみです。The more we can relax while we eat, maybe talk to you. 素晴らしいです。Oh, 素晴らしい。Okay, as in having a meal together, I see. That's certainly a desire I wish to fulfill. Let's go then. I can hold up on having that experience. I can't. Okay, a few hours later.こんばんは。Next one in the bed. 眠たくなってきたので、ここ、いいですか？ It's fine. Every girl sleeps there. ありがとうございます。今日はいろいろなことを経験できました。どれも新鮮で興味深いことばかりでした。え？睡眠は日々の記憶を整理するために必要？ Yep. そうなんですね。ただ心身を休めるための行為ではなかったんですね。それなら今日は特に念入りに眠らないとダメですね。え、どうして笑うんですか？念入りに寝るという言葉がおかしい。なるほど。確かに言われてみれば変かもしれません。ありがとうございます。また一つ学習することができました。これを整理するためにももう寝ることにしますね。それではおやすみなさい。その This has been a how should I put it? An enlightening experience, I suppose. I don't quite understand, but I feel very content, and that is, I wish to do this again with you sometime. All cutscenes finished.She got affinity rank 3, okay. Rank 1. Rank 3 again. Rank 2 shield. Rank 4 vein. Fivia rank 3. Strea same. Premier rank 4. M rank 1. Hooker rank 4. Lem rank 4. Aegi. Max. Klein. Max. Argus. And Border C. Max.Itsuki rank 3. I guess I still need to fight with the stick. But for now, thank you everyone for watching. Hope to see you in the next episode. But for now, bye bye.